Ivola i Niemaia, wase 1. A vosa i Niemaia na luve i Akalaia na tagane, ia ena vula ko Kisiliu, ena kena ika20 ni yabaki, ni kau a tiko mai Susani ena vale ni tui. Sa lako mai ko Anani, e dua vei ira na wekaqu, ka so vei ira na Juta. Ia kau a tarogi iratou ena vukudra na Jiu era sa dro bula, ko ira na kena vo vei ira na vakabobulataki, ena vuku tale ga i Jerusalemi. A ratou sa kaya vei au, ko ira sa vo vei ira na vakabobulataki mai na yasana ko ya, era sa tiko vakaca sara. A ra sa vosa vakacacataki, sa basuraki sobu tale ga na bai ki Jerusalemi. A sa ka mai na bukawaqa na kena veimatamata ni koro. Ia niu sa rogoca na vosa oqo, au sa tiko sobu ka tagi, ka yaso bogi vica, ka lolo, ka masu vua na Kalou ni lomalagi, ka kaya, Au sa masuti kemuni, Jiova na Kalou kei lomalagi, na Kalou levu ka rerevaki, sa vakabauta tiko na nomuni vosa ni yalayala kei na yalololoma vei ira era sa lomani kemuni, ka vakabauta na nomuni vunau. Me rogo mada na daligamuni, ka me yadra na matamuni, mo ni rogoca kina na masumasu ni nomuni tamata, kau sa qai cabora e matamuni ena siga kei na bogi, ena vukudra na Isireli na nomuni tamata, niu sa vakatusa tale ga na nodra ivalavala ca na Isireli. Keimami sa cakava vei kemuni, keimami sa ivalavala ca, ko i au kei ira na mataqali ni noqu qase. Keimami sa cakacaka vakasisila sara vei kemuni, ka sega ni vakabauta na ivakaro se na ilesilesi se na lewa ko ni a vakarota vei Mosese na nomuni tamata. Mo ni nanuma mada na vosa ko ni a vakarota vei Mosese na nomuni talatala, ni kemuni a kaya, Me vaka dou sa talaidredre, au na dui vakasevi kemudou yadua ki na veimatanitu. Ia kevaka dou sa lesu mai vei au, ka vakabauta na noqu ivakaro, ka cakava, kevaka sa vakasevi tani eso vei kemudou ki na iyalayala kei vuravura, au na vakasoqoni ira mai kina, ka kauti ira ki na yasana kau sa digitaka me vakatikora kina na yacaqu. Ia ko ira oqo era nomuni tamata, kei na lewe ni nomuni matanitu, ko ni a vakabula ena nomuni kaukauwa levu kei na ligamuni kaukauwa. Kemuni na turaga, me vakarorogo mada na daligamuni ki na noqu masumasu na nomuni tamata, kei na nodra masumasu na nomuni tamata, ko ira era via rerevaka na yacamuni. Ia mo ni vakayacora mada na ka e cakava na nomuni tamata ena siga oqo, ka mo ni vakayacora me lomani au na tamata oqo, ni kau sa dau tu na mena na tui. Wase 2. Ia ena vula ko Naisani, ena ika20 ni yabaki ni lewa i Atakisekise na tui, sa vakarau tu na mena waini. Ia kau a taura cake na waini ka solia vua na tui. Ia kau sa sega ni vakavevekumata e liu e matana. Ka sa kaya kina vei au ko koya na tui, A cava ko sa vakavevekumata kina, ni ko sa sega ni tauvimate? Sa sega ni ka tani oqo, na rarawa ga ni lomamu. Au a qai rere vakalevu sara, ka kaya vua na tui, Me bula na tui ka tawa mudu. Meu sega beka ni vakavevekumata ni sa rusa tu na koro, na yasana ni nodra ibulubulu na noqu qase, a sa kama ena bukawaqa na kena veimatamata ni koro? Sa qai kaya vei au ko koya na tui, A cava ko sa kerea? Au sa qai masu vua na Kalou ni lomalagi. Ia kau sa kaya vua na tui, Kevaka e vinaka vua na tui, ka kevaka ko ni sa lomani au na nomuni tamata, mo ni talai au ki Juta, ki na koro ni nodra ibulubulu na noqu qase, meu tara tale mada. A sa kaya vei au ko koya na tui, Ni sa tiko tale ga kaya na ranadi, o na laki vula vica yani, ka ko na lesu tale mai ni naica. A sa vinaka vua na tui me talai au, au a qai lokuca vua na kena vula. Au a kaya tale ga vua na tui, Kevaka e vinaka vei kemuni na tui, mo ni solia ga vei au na ivola vei ira na kovana mai na tai kadua ni uciwai, me ra kauti au yani, meu yaco mada ki Juta, kei na ivola vei Esafa na ivakatawa ni nona veikau na tui, me solia vei au ko koya na kau me kena kau ni matamata ni koro ni yasana kaukauwa ni vale, kei na bai ni koro tale ga, kei na vale kau na tiko kina. A sa solia vei au ko koya na tui me vaka na ligana vinaka na noqu Kalou ka tiko vei au. Au a qai lako vei ira na kovana mai na tai kadua ni uciwai, ka solia vei ira na ivola ni tui. Ia sa tala vata kei au ko koya na tui eso na turaga ni valu, ka so era vodo ose. Ia ni sa rogoca ko Sanipalati na kai Oroneimi, kei Topaia e dua na dauveiqaravi, na luve i Amoni, erau sa rarawa vakalevu ni sa lako mai e dua na tamata me segata na ka me ra vinaka kina ko ira na Isireli. Ia ka'u a yaco ki Jerusalemi, ka tiko kina bogi tolu. Keitou a qai cavutu ena bogi, ko i keitou kei iratou na tamata lewe vica. Ia ka'u a sega ni tukuna vua e dua na tamata na ka sa vakatubura ena lomaqu na noqu Kalou meu cakava e Jerusalemi. Sa sega tale vei au e dua na manumanu, manumanu ga ka'u a vodoka. Ia ka'u a curu yani ena bogi ena matamata ni koro ki na buca, io, ena matamata keliwai ni gata, kei na matamata ni benubenu, ka vakaraica matua na bai kei Jerusalemi, ka basuraki sobu, a sa kama ena bukawaqa na kena matamata ni koro. Au a qai lako yani ki na matamata ni koro mai na keliwai, kei na nona ikeliwai levu na tui, a sa sega na tikina me lako yani kina na manumanu ka'u sa vodoka. Au a qai lako cake ena so ni wai ena bogi, ka vakaraica matua na bai, ka lesu yani, ka curu ena matamata ni koro ki na buca, ka lesu tale. A ra sa sega ni kila ko ira na turaga se'u sa lako ki vei, se cava ka'u a cakava. A sega tale ga ni'u tukuna vei ira na Jiu, se vei ira na bete, se vei ira na turaga, se vei ira era lewa tiko, se vei ira era sa kitaka na cakacaka. Au a qai kaya vei ira, Kemuni sa raica ni da sa tiko vakaca, ni sa rusa koto ko Jerusalemi, a sa kama ena bukawaqa na kena matamata ni koro. Tou ia, tou viria na bai ki Jerusalemi, me da kakua ni rogo ca tiko. Au a qai tukuna vei ira ni sa vinaka vei au na ligana na noqu Kalou, kei na vosa tale ga ni tui ka vosataka vei au ko koya. Era sa qai kaya, Tou ia, ka viri bai. A ra sa vakaukauwataka na ligadra ki na cakacaka vinaka oqo. Ia ni ratou sa rogoca ko Sanipalati na kai Oroneimi, kei Topaia na dauveiqaravi na luve i Amoni, kei Kesemi na kai Arapea, eratou sa dredre ka vakalialiai keda, ka beci keda, ka kaya, A cava na ka oqo dou sa kitaka? Dou na talaidredre beka vua na tui? Au a qai kaya vei iratou, Na Kalou kei lomalagi ena vakayacora na ka keimami sa cakava. O koya keimami na viri bai, ko i keimami na nona tamata. Ia ko i kemudou, sa sega na nomudou ivotavota, se na ka e dodonu me nomudou, se dua na ka mo dou nanumi kina e Jerusalemi. Wase 3. Sa qai ia ko Ilaiasipi na bete levu kei ira na wekana na bete, a ra sa cakava na matamata ni koro ni sipi. Era sa vakatabuya, vakaduria na kena isogo. Ia era sa vakatabuya ka yacova na vale cecere i Mea, ka yacova na vale cecere i Ananeli. A ra sa viri bai me taravi koya ko ira na kai Jeriko, a sa viri bai me taravi ira ko Sakuri na luve i Imiri. Ia era sa cakava na matamata ni koro ni ika ko ira na luve i Asena, a ra sa virikotora na kena kau, ka vakaduria na kena isogo, kei na kena isamugakagaka, kei na kena ivakadei. A sa viri bai me taravi ira ko Meremoce na luve i Uraija, na luve i Kose. A sa viri bai me taravi ira ko Mesulami na luve i Perekaia, na luve i Mesesapeli. A sa viri bai me taravi ira ko Setoki na luve i Peana. A ra sa viri bai me taravi ira ko ira na kai Tikoa. Ia ko ira na nodra turaga era sa sega ni kitaka na cakacaka ni nodra turaga. Ia na matamata ni koro makawa sa cakava ko Joiata na luve i Pasea, kei Mesulame na luve i Pisotaia. Era sa virikotora na kena kau, ka vakaduria na kena isogo, kei na kena samugakagaka, kei na kena ivakadei. A sa viri bai me taravi ira ko Melataia na kai Kipioni, kei Jatoni na Meronoci, ko ira na kai Kipioni, kei ira mai Mesipa, ka yacova na itikotiko vakaturaga ni kovana ena tai ni uciwai oqo. A sa viri bai me taravi koya ko Usieli na luve i Ariea, mai vei ira na matai ni koula. A sa viri bai me taravi koya ko Enanaia na luvena e dua mai vei ira na daucaka isaluaki. A ra sa vakaukauwataki Jerusalemi ka yacova na bai rabailevu. A sa viri bai me taravi ira ko Rifaia na luve i Uri, ko koya sa lewa e dua na wase ni Jerusalemi. A sa viri bai me taravi ira ko Jitaia na luve i Erumafi, ena tikina sa donu ena nona vale. A sa viribai me taravi koya ko Atusi na luve i Esapinaia. Sa viria na tiki ni bai sa vo kei na vale cecere mai na lovo, ko Malikaia na luve i Erimi, kei Asupi na luve i Peaci Moapi. A sa viribai me taravi koya ko Salumi na luve i Aloesi, ko koya sa lewa e dua na kena wase ni Jerusalemi, ko koya kei iratou na luvena yalewa. Sa cakava na matamata ni koro ki na buca ko Anuni kei ira na kai Sanoa, era sa tara, ka vakaduria na kena isogo, kei na kena samuqaqaqa, kei na kena ivakadei, ka sa 1000 na kiupiti ni bai ka yacova na matamata ni koro ni benu. A sa cakava na matamata ni koro ni benu ko Malikaia na luve i Rekapi, ko koya sa turaga ni dua na wase ni Peci Akerimi. A sa cakava ko koya ka vakaduria na kena isogo, kei na kena samuqaqaqa, kei na kena vakadei. Ia na matamata ni koro ni vurevure ni wai sa cakava ko Saluni na luve i Koliose, na turaga ni dua na yasana ko Misipa. Sa cakava ko koya ka ubia ka vakaduria na kena isogo, kei na kena samuqaqaqa, kei na kena ivakadei, kei na kena bai, na drano ko Sailoa, mai na were nei koya na tui, kei na isobusobu sa lako sobu mai na koro i Tevita. A sa viribai me taravi koya ko Niemaia na luve i Asipuki, na turaga ni dua na wase ni Peci Suri, ka laki donuya na ibulubulu i Tevita, kei na drano ka caka, kei na nodra vale na qaqa. Sa viribai me taravi koya ko ira na Livai, ko Riume na luve i Pani. Sa viribai me taravi koya ko Esapaia, na turaga ni dua na wase ni Kila, ena nona tikina. Sa viribai me taravi koya ko ira na wekadra, ko Pavai na luve i Enatati, na turaga ni dua na wase ni Kila. A sa viribai me taravi koya ko Esa na luve i Jesua, na turaga ni Misipa. E dua tale na tikina sa donuya na icabecabe ki na vale ni iyaragi mai na tutu ni bai. Sa viria vagumatua na tikina sa vo, me taravi koya ko Peruki na luve i Sapei, mai na tutu ni bai, ka yacova na katuba ni vale i Ilaiasipi na bete levu. Sa viribai me taravi koya ko Meremoce na luve i Uraija na luve i Kose. E dua tale na tikina mai na katuba ni vale i Ilaiasipi, ka yacova na tutu ni vale i Ilaiasipi. A ra sa viribai me taravi koya ko ira na bete era kai buca. Sa viribai me taravi koya ko Penijamini kei Asupi, me donuya na nodrau vale. Sa viribai me taravi koya ko Asaraia na luve i Measea na luve i Ananaia, me voleka ki na nona vale. Sa viribai me taravi koya ko Pinui na luve i Enatati. E dua tale na tikina mai na vale i Asaraia, ka yacova na tiki ni bai kadua, ia ka yacova na tutuna. Ko Palali na luve i Usei sa donuya na tutuna, kei na vale cecere sa donuya na nona vale cecere na tui, sa voleka ki na bai ni vale ni veivesu. Sa taravi koya ko Petaia na luve i Parose. Ia ko ira na Necinimi era sa tiko mai Ofeli, ka yaco me donuya na matamata ni koro ni wai vaka ki na tu i cake, kei na vale cecere sa tu yani. Sa taravi koya ko ira na kai Tikoa, ka ra viria e dua tale na tikina, sa donuya na vale levu ka cecere sa tu yani, ka yacova na bai mai Ofeli. Sa viribaia cake ko ira na bete mai na matamata ni koro ni ose, me donuya na nodra veivale yadua. Sa viribai me taravi ira ko Setoki na luve i Ima, me donuya na nona vale. Sa viribai me taravi koya ko Semaia na luve i Sekanaia, na ivakatawa ni matamata ni koro mai na tu i cake. Sa viribai me taravi koya ko Enanaia na luve i Selemaia, kei Anuni na ikaono ni luve i Salafi, e dua tale na tikina. Sa viribai me taravi koya ko Mesulame na luve i Perekaia, me donuya na nona vale. Sa viribai me taravi koya ko Malikaia na luve ni matai ni koula, ka yacova na nodra yasana na Necinimi, kei na nodra na tamata dauveivoli, me donuya na matamata ni koro ko Mifikati, ka yacova na icabecabe ki na tutuna. A sa viribai ko ira na matai ni koula kei ira na tamata dauveivoli ena macawa ni cabecabe ni tutuna, ka yacova na matamata ni koro ni sipi. Wase 4. Ia ni sa rogoca ko Sanipalati ni keimami sa viria na bai, sa cudru sara ko koya, ka levaci ira na Jiu, ka vakalialiai ira. A sa vosa ko koya e matadra na wekana kei na ivalu ni Samaria, ka kaya, A cava era sa mai kitaka ko ira na Jiu malumalumu oqo? Era na vakaukauwataki ira li vakataki ira? Era na vakacabo isoro li? Era na vakaotia beka e na dua bau na siga? Era na vakavinakataka tale li na veivatu mai na isoqosoqo sa kama oti? A sa tu vata kaya ko Topaia na Amoni, ka sa kaya ko koya, Na ka era na viria, e vaka sa butuka wale e dua na fokise, ena qeqera sobu na nodra bai vatu. Mo ni rogoca na neimami Kalou, ni keimami sa beci, ka mo ni vakalesuya na nodra vosa ca me tau ki na uludra, ka soli ira me ra kau yani ki na vanua ni veivakabobulataki. Ia mo ni kakua ni buluta na nodra caka cala, me kakua tale ga ni bokoci na nodra ivalavala ca e matamuni, ni ra sa vakacudrui kemuni e matadra era sa viribai. Ia keimami sa viribai tiko, ka sa veiuturi na bai taucoko, ia na kena cecere cake sa yacova na kena veimama, ni ra sa gumatua e na cakacaka ko ira na tamata. Ia ni sa rogoca ko Sanipalati, kei Topaia, kei ira na kai Arepea, kei ira na Amoni, kei ira na kai Asitoti, ni sa veiuturi na bai kei Jerusalemi, ka sa vakatekivu me viri vinaka na tikina ka basuki, era sa qai cudru vakalevu, ka ra buki vere vata ko ira kece me ra vala kei Jerusalemi me ra tarova. Ia keimami sa ia tiko na neimami masu vua na neimami Kalou, ka lesia na ivakatawa me yadravi ira e na siga kei na bogi e na vukudra. A sa kaya ko ira na Juta, Sa yali sobu na nodra kaukauwa na daucolacola, ka sa levu na isoqosoqo. Eda sa sega ni viria rawa kina na bai. A ra sa kaya na noda meca, Era na sega ni kila se kunea. Eda na yaco vakidacala mada ki na kedra maliwa, ka vakamatei ira, ka vakadaroya na cakacaka. Ia ni ra sa lako mai ko ira na Jiu era sa tiko voleka vei ira, era sa kaya vakatini vei keimami, Mai na veiyasana kece ga kemuni sa lesu mai kina vei keimami era na sikiti keda. O koya kau a lesi ira kina na tamata e na veiyasana e ra mai daku ni bai, kei na veiyasana cecere, kau a lesi ira na tamata e na nodra mataqali me ra vakaselewau ka vakamoto ka vakadakai dina. Ia kau a rai voli ka tu cake ka kaya vei ira na turaga kei ira na turaga e lewa tiko, kei ira na tamata sa vo, Ni kakua ni rerevaki ira, ni nanumi Jiova sa levu ka rerevaki. Ia ni vala e na vukudra na wekamuni, na luvemuni tagane kei na luvemuni yalewa, na watimuni kei na nomuni veivale. Ia ni ra sa rogoca ko ira na neimami meca ni sa kilai vei keimami, a sa vakatawayagataka ko koya na Kalou na ka era sa bosea. Keimami sa lesu kece ga ki na bai, na tamata yadua ki na nona itavi. Ia mai na gauna ko ya sa cakacaka ko ira e dua na kena wase ni noqu tamata, a ra sa taura ko ira na wase kadua na moto, kei na isasabai, kei na dakai dina, kei na iyaragi, a ra sa tiko e dakudra kece ga na Juta ko ira na turaga era lewa. Ko ira era sa viria cake na bai, kei ira era dau colacola, kei ira era sa kau ka, era cakacaka e na dua na ligadra, ka ra taura na iyaragi e na ligadra kadua. Ia ko ira sa viribai tiko era sa vauca yadua na nona iseleiwau ki na dibina, ka viribai tiko. A sa tiko vata kei au ko koya a dauvuidavui. Au a qai kaya vei ira na turaga, vei ira tale ga era lewa tiko, vei ira kece tale ga na tamata, Sa levu na cakacaka oqo, ka balavu, ka da sa veitawase tu e na dela ni bai, ka veiyawaki e dua mai na dua. Ia na tikina kemuni na rogoca kina na davui, ni soqoni kece kina vei keitou e na vala na vukuda na noda Kalou. Ia keimami a cakacaka tiko, a ra sa taura tu na moto e dua na kena wase mai na mataka caca, ka yacova na kena rairai mai na veikalokalo. Au a kaya tale ga vei ira na tamata e na gauna ko ya, me ra dui moce yadua kei ira na nodra tamata i Jerusalemi, me ra vakatawai keda e na bogi, ka cakacaka e na siga. Ia ko i au kei ira na wekaqu, kei ira na noqu tamata, kei ira na ivakatawa era muri au, sa sega e dua vei keimami sa luvata tani na nona isulu. Ia me sava ga era sa qai luvata. Wase 5. Sa ra qai tagi vakalevu ko ira na tamata kei na watidra e na vuku ni wekadra na Jiu, ni sa so vei ira era kaya, Keimami sa lewe vuqa ko i keimami, ko ira na luvei keimami na tagane kei na yalewa, o koya keimami sa taura kina na sila, me keimami kana ka bula. Sa kaya tale ga e so, Keitou sa solia na neitou vanua, na veiwere ni vaini, kei na veivale, me kena ivakarawarawa ni sila vei keitou ena vuku ni dausiga. Sa kaya tale ga eso, keitou sa kerea mada na ilavo me keitou solia na ivakacavacava vua na tui. A sa kena ivakarawarawa na neitou vanua kei na neitou veiwere ni vaini. Ia keitou sa lewa vata kei ira na wekai keitou, na luvei keitou sa tautauvata kei na luvedra. Ka raica, keitou sa volitaki ira na luvei keitou na tagane kei na yalewa me ra bobula, ka so vei ira na luvei keitou ka yalewa era sa bobula tu. Ia keitou sa sega ni voli ira tale rawa mai, ni sa nodra na tamata tani na neitou vanua kei na neitou veiwere ni vaini. Ia ka'u a cudru vakalevu ni'u sa rogoca na nodra tagi kei na vosa oqo. Au sa qai vakanananu vakataki au, ka vunauci ira na turaga kei ira era lewa tiko, ka kaya vei ira, dou sa taroga na ikere ni nomudou iyau era kerea. Oi kemudou yadua mai na wekamudou. Ia ka'u a lesia e dua na isoqosoqo levu me ra vorati kina. Ia ka'u a kaya vei ira, me vaka na ka keimami sa rawata, keimami sa vakabulai ira na wekada na Jiu, ko ira era sa volitaki e liu vei ira na veimatanitu tani. Ia dou na qai volitaki ira li na wekamudou, se ra na volitaki mai vei keda? Era sa qai galu, ka sega na ka me ra kaya. Au a kaya tale ga, sa sega ni vinaka na ka dou sa cakava. E sega li ni dodonu mo dou rerevaka na noda Kalou ena nomudou ivalavala, ena vuku ni nodra vosa ca na veimatanitu tani era sa noda meca? Koi au tale ga kei ira na wekaqu, kei ira na noqu tamata, e rawarawa me keimami taroga na kena ikere ni lavo kei na sila vei ira. Ia sa kua mada vei keda na vakasaurara oqo. Dou vakasuka mada vei ira, io, ena siga edaidai na nodra vanua, na nodra veiwere ni vaini, na nodra veiolive, kei na nodra veivale, kei na kena ikadrau ni wase ni lavo, kei na sila, na waini, kei na waiwai, dou sa taroga vei ira. A ra sa qai kaya, keimami sa vakasuka ka sega ni taroga vei ira e dua na ka. Keimami na kitaka me vaka na nomuni vosa. Au a qai kacivi ira na bete, ka vakabubuluitaki ira, ni ra na cakava me vaka na vosa ni yalayala oqo. Au a ceburaka tale ga na noqu isulu, ka kaya, me ceburaka vakakina na Kalou na tamata kece ga mai na nona vale, mai na nona cakacaka tale ga, sa sega ni vakayacora na iyalayala oqo. Ia me ceburaki vakakina ko koya, ka vakalalataki. A ra sa vakaemeni na isoqosoqo taucoko, ka vakavinavinaka vei Jiova. A ra sa cakava na tamata me vaka na vosa ni yalayala oqo. Ia mai na gauna ka'u a lesi kina me nodra kovana ena vanua ko Juta, mai na ika20 ni yabaki ka yacova na ika32 ni yabaki i Atakisekisa na tui, e 12 na yabaki, koi keitou kei ira na wekaqu, keitou sa sega ni kania na kena na kovana. Ia ko ira ka lesi me kovana e liu, ra a dau saumi mai vei ira na tamata. A ra sa taura mai vei ira na kakana kei na waini, ka 40 tale ga na sikeli siliva. Io, sa lewai ira na tamata ko ira na nodra tamata. Ia ka'u a sega ni kitaka vakakina, ni'u sa rerevaka na Kalou. Ia ka'u a kitaka ga na cakacaka ni bai oqo, ka keitou a sega ni volia e dua na tiki ni vanua. A ra sa soqoni vata kece ga na noqu tamata ki na cakacaka oqo. Ia sa dau kana mai na noqu tepeli e le 150 vei ira na Jiu kei ira na turaga era lewa, kei ira tale ga eso era sa lako mai vei keimami mai vei ira na veimatanitu tani era tiko voleka vei keimami. Ia na ka sa vakarautaki ena veisiga sa dua na pulumakau e ono na sipi digitaki, a sa vakarautaki vei au na toa, ka vakadua ena veibogi 10 sa kau mai na waini sa duidui ga. Ia ena ka kece ga oqo ka'u a sega ni taroga na kena na kovana, ni sa bibi na nodra veivakabobulataki na tamata oqo. Mo nanumi au, na noqu Kalou, me'u vinaka kina me vaka na ka ka'u sa kitaka vei ira na tamata oqo. Emeni.